Ssalamu ɛlikum, aytma suytma, tmenniɣ ad tirim mliḥ in ca Llah. Temsigaɣ kidwem di vidéo ajdid nnhar-a, iǧan d jemɛa, bilmunasaba aytma, jemɛa mubaraka. Marra x aytmatneɣ suytmatneɣ i ɣ-itebɛen, sawa ɣa barra Lmeɣrib, sawa da di Lmeɣrib ɣa dixer. Fa aytma, ɛriɣ-d ijj n lqiṣṣa, days ddars d ameqqran, u lqiṣṣa-ya tameɛrufa, bilmunasaba, yeɛni, ssiwren xas lmawaqiɛ n ttawaṣul lijtimaɛi marra. Walakin ttafaṣil-nnes qlil mi ɣa ǧǧant n iwdan. Fa nniɣ-as wa tifeɣ bu ca n lqiṣṣa, kum tecɛac xamacnawt nnhar-a, mayemmi aytma, mayemmi i xdax lqiṣṣa-ya ta, li'annahu بحكم أنه neccin netɛic di Arif, u Arif marra d rkampawat, taqriban, ijj 80% niɣ 90% marra d rkampu. Fa tẓam lḥala tamacnawt-a di uma ɛawed lqiṣṣa-ya, tinim subḥan Llah, qa yessawar x fran, niɣ x fran i d-yusin, ɣa xak ixizdeɣ, niɣ yusi-d ad ttcar-nneɣ, niɣ kada. Fa lqiṣṣa-ya aytma tmenniɣ ad tsucem ameẓẓuɣ-nwem mliḥ, d wurawen-nwem, bac ad testafdem. Kadalika wa tettut ca tpartajam iger ɛacarat-nwem, iger ḥbab-nwem, bac ad ɣ-tɛawnem in ca Llah, kum naḥira neccin ɣa zdat. Di lmuḥtawa-ya ǧǧan aytma, mec meqqar, yestaḥeqq ttecjiɛ, ula la iḥeccem-na di ay ḥaǧa ntegg-it di lmawaqiɛ-ina. Fa aytma suytma, lqiṣṣa-ya nnhar-a, lqiṣṣa-ya ta txeṣṣ ijj n uɛayaz d ijj temɣart. Ina, wa nti tcawu amcan mani tewqeɛ lqiṣṣa-ya ta, حفاظا x lminṭaqa, yeɛni, li'anna lqiṣṣa wa s-tewqiɛ bu rmut, wa s-tewqiɛ bu yinat, فأكيد أنه, yeɛni, lqiṣṣa ar tban mi ɣa tsemmeɛ. Fa lqiṣṣa-ya ta mec umi nniɣ txeṣṣ ijj n uɛayaz d ijj temɣart. Ayaz-a, tamɣart-a, ǧa tirin di diyar lmehjer, tirin Urupa, tirin di Fransa biḍḍebṭ. Iwdan-a-yina xedmen, jemɛen cwiya n tenɛacin, fa nnan-as ixeṣṣ-aɣ ad nɛeddi Lmeɣrib. أكيد أنه bnadem itiri di tmurt Urupa, tiri ɣas taddart-nnes, dinni x ikarra, walakin taddart-nni da di Lmeɣrib, bac ɣas d-iṭawweḥ deg unebdu, bac ad itnejmaɛ ig lɛaila-nnes. Yeɛni, tfeḍḍal labudda tigg, taddart-nni labudda tewqeɛ. Fa neccin aqc ma nzeddeɣ ḥa di lḥuma-nneɣ, wa taf da zi n tudrin, marra ṣḥab lxarij u xwant marra. Fa wa ssid d temɣart-a, fekkaren annahu ran nihni ggen taddart-nsen. Min ɣa ggen, huwa ssid-a wa qa ma tuɣa ɣas bu tmurt, tamɣart-a ɣas ijj tmurt, itsemma tewart-it x baba-s, بحكم أنه baba-s itweffa n temɣart-nni, fa tewart ijj n lqiṭɛa n tmurt, tbarek Llah, d tameqqrant x baba-s, yeɛni, g ijj n ttcar, iǧǧan laṣel-nnes nettat. Fa beɛd ma jemɛen tinɛacin-a, ufin tinɛacin-nni, ad asent-id-saqan taddart wa. Yeɛni bac ad sɣen tamurt di ca umcan nneɣni, xeṣṣ-asen ijj n mejmuɛa n tenɛacin nneɣni. Min ɣa ggen, nnan-as a wdi afran ad negg ijj n ḥajet, tamurt qa tɣari. Neccin ntiri g Urupa, ntiri di Fransa, nekker di ḍḍajij, di ṣṣdeɛ, di ttranat, di lmiṭruyat, aḥmi ɣa naweḥ, ad naḥ ad negg taddart-nneɣ di rkampu. Mara teggid ay ṛṛay, annahu qa ɣay tamurt, aqct x yisem-inu, nɛam a sidi, lmeṣruf ay ɣaɣ, ad nexḍer, ad naḥ ad nebna taddart-a, xeṣṣ nṭawweḥ deg unebdu, ad nesɛeddu anebdu-nneɣ di tmurt-nneɣ, wa ntriḥ ɣa tmura nneɣni n midden. Ccfaḥa, yeɛni, ɛam ikemmel aqax netmsazzar di lmiṭruyat, tazzriwin ssa. Ayaz-a ittafeq ig temɣart-nnes, ta d lfikra. Xeḍren-d ɣa Lmeɣrib, raḥen ɣa ttcar-nni, ṭalben idn ɣa lqiyada, ggin rruxṣa, raḥ da, raḥ da, raḥ da, ggin masail-nsen marra qanuniya, ṭṭfen taddart-nni, bnan-tt. Ggin mini villa, yeɛni taddart, tegga macnu lvilla, tameẓyant cwiya, uni netta ɣas rqwar-nnes, ɣas masail-nnes. Lmuhim, kumaṣa tɛicen da qamanit, lmudda-nni, yeɛni, n lvakanṣ-nsen, u ǧa ɣasen ijj lmudda tameqqrant, yeɛni, بحكم yemken ǧa xeddmen di ca n ḥajet tefses wa, ṭawwaḥen-d kur twara, tɛicen da, iwa ya sidi-inu, ɣasen ijj lmudda tameqqrant tekken ta i Lmeɣrib. Fa ssid-a wa qamanit, umi dɣa netta d temɣart-nnes, kumaṣa tɛicen da. Tɛicen, tɛicen, wa ɣasen bu tarwa-nsen. Fa min ggin, s temɣart-a taqamanit, nnan-as a wti ad uxen ca n txeddant, niɣ ca n temɣart ay tɛawan di ccɣer. بحكم أنه taddart temɣart, tbarek Llah. Fa nihni raḥen ɣa ttcar-a wa أصلا, بالمناسبة, qas ucaɣ-awem-t-id belli lla ttcar-a wa ǧbun ssid-a wa. U tamɣart-a taqamanit, wa din tɛic. Yeɛni iwdan fen taqriban mejhulin ɣa ttcar-a wa qamanit. Am neccin, matalan, yudef ca n ijjen, ǧa iǧǧa d mmi-s n fran, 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 niɣ iǧǧi-s n fran, fran, fran. Aṭas zeg wami ɣaben x lminṭaqa-nni. U tasen-d, bennan ɣax di tcurat, manaya tlaḥḍem trak-nni, u itiri ɛadi. Fa akid iwdan-ayina, ḥmi txeṭṭren nhar amezwaru, niɣ di ɛam-nni, niɣ di ɛamayen-nni, wa ini tiri bu lindimaj ag iwdan n ttcar. Taf matalan bnadem ɛad ibenna, itbellaɛ x ixef-nnes cway, wa yessiwir ig ḥedd, wa itbu tmaziɣt ig ḥedd aṭas kada. Fa mes'ala ɛadiya, iwdan amenni-yina, tnayen-a, ayaz d temɣart-a, xeddmen ccɣer-nsen. Cu menni xasen ijj txeddant, txeddem ɣasen di ddart. Tseyyeq-asen, tɛedder-asen lmakla, iwa a sidi inu tkessi-t s uca. Fa lmuhim, raḥen wussan usin-d, tamɣart-a d waryaz-a tɛicen bisalam. Tamɣart-a i ɣasen ixeddmen amya, ccabba-ya teǧǧ tameẓyant di lɛumur ɛad, tqeddem-as-d ijj n ssid a tt-ixḍeb. Ixḍeb-itt ɣer lɛaila-nnes, nnan-as: neccin wa mneɛ-nni illa lxir d liḥsan, neccin lxedmet-nnex ɛadi. Belɛeks, mɛawanen akides, sɣin-as aruḍ, sɣin-as zzad, bedden kis i tmeɣra-nnes. Lmuhim, aḥmi nitni d lwalidin-nnes. Ucin-t, yeɛni, i zzawj-nnes, u netta ggin lɛaqd, ggin tameɣra, ferḥen kides. Lmuhim, ijuɛen di ɛam-nni, ɛam nneɣni, yeɛni, umi d-ixḍer lvakanṣ nneɣni ɣas nɛawed aṭas. Aryaz-a d temɣart-a, yeɛni, tizzan di bidaya n mawsim n ṣṣayf, ttasen-d itma sɛeddun ijj n lweqt tameqqrant deg unebdu. Ǧa txeṣṣ-asen txeddant nneɣni ɛawed tani. Tawaṣul ssad, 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 ḍebbaren-d ijj txeddant nneɣni ɛawed tani, teqriben di nefs lɛumur n tnneɣni taqdimt. Lmuhim, taxeddant-a tkumaṣa txeddem ɣasen di ddar, yallah, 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 yallah. Mes'ala ɛadiya, txeddem, tkessi, tesrusa. Ḥusn lḥeḍ, d ccabba-ya taqmanit, iwi-yas-d Ṛebbi tisya. Iwi-yas-d Ṛebbi, yeɛni, lxir, ijj n lxir, u ijj n ccab itqeddem-d ɣas, ɣer lɛaila-nnes. Ṣafi, lmuhim, qebren lɛaila-nnes, iwdan-ayi ɛawed tani, nnan-as: neccin a kim-d-ɛass tisya. Wa ɣax bu lmuckil nihaiyan. Aryaz d temɣart-a ɛawnent, amci ɛawnent niha mezwarut-nni. Ggin akid-s, nɛam a sidi, llazem, sɣin-as aruḍ, ɛawnent, txeṭṭ-asent mliḥ, ra tniha mezwarut, ra ta wis tnayen. Muhim, iwdan musalimin. Fa linsan aḥmi ɛad wa iruḥ bu izdeɣ di Ṭanja, di Arbaṭ, di Fas, yusi-d cekk ɣak ddcar, ddcar ɛla qedd lḥal wa, ibriden ɛla qedd lḥal wa, tessen di lla linsan iɛezzu ad irayyeḥ, iɛezzu raḥet lbal, iɛezzu ad iɛqel x wussan-nnes. Lmuhim, aryaz d temɣart-a ɛawnen taḥenjirt-a, tetzewwej s ijj n ssiyed, tzewwej kides, nɛam a sidi, traḥ ɣer ccɣel-nnes. Amacnu timɣarin menɣni marra. Fa taqamanit, ssida-ya taqamanit, tamɣart-a, iǧǧan tamɣart n waryaz-a, beɛd ma tzewwej, tenna-s i waryaz-nnes, teqtareḥ xas, li'annahu yemma-s ǧa ɛad tedda, ssida-ya taqamanit, baba-s itweffa, tenna-s: ɣax daruxa tamurt tbarek Llah aṭas, min icbanen, ict taddart tameẓyant da, yemma qa ra nettat ɣas, yeɛni, lḥeqq-nnes, ɣas agra-nnes, qa taɛezzu ad tas ad teg ca n lbyut di ṭṭarf-nnex, taɛezzu ad taf ma tzeddeɣ da ra nettat. Bḥukm annahu yemma-s wa triḥ mani, taɛezzu ad taf tqabal x taddart i neccin, zzay-s, yeɛni, ad tezdeɣ, ad tiri ssukna-nnes ṭṭarf-inu, mi d-ɣa tarwaḥ tiri ṭṭarf-inu, wa ya sidi. Muhim, aryaz inna-s: nec wa ma nniɣ illa tisya, madam gaɛ teg s wagra-nnes, taddart gaɛ teg s wagra-nnes, tamurt qa neǧǧ-itt, win netta. Nabina ɛalayhi ssalam. Tamɣart-a tekka temna-s i yemma-s ṭṭarf-nnes, tkumaṣa tamɣart-a tzeddeɣ din i ṭṭarf-nnes, igga-s ict taddart tameẓyant. Fa tamɣart-a muɛya tfekka ijj n ttefkir nneɣni. Tenna-c ruxa, tixeddamin timeẓyanin tasent-id, yeɛni ixeṣṣ-asent, ḥmi ɣa tkemmel lɛuṭla-nni, ixeṣṣ-asent ad ijuɛent tarwaḥent. Ixeṣṣ-iyi ad arzuɣ ca n temɣart. Iri ɣas zi 60, amenni 50, kda, tiri temɣar, ca n temɣart iri ma wa temricca, niɣ iri taɛezzu texdem. Ad ittawyex, itqabal taddart i necc, ḥma tafud ad tiriɣ, zzay-s itqabal yemma, itsemma s teg min ɣa tecc, d min ɣa tsew, d min ɣa tyaḍ, lmuhim ad tɛedder, akis tbedd. Lmuhim d manaya, tkumaṣa tseqsa iwdan, da, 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 da. Tɛami tewweḍ x ict temɣart. Tamɣart taqamanit ɣas di lɛumur-nnes teqriben 60 sna. Ict temɣart, ǧa teǧǧa mzewja, mṭelqa, tarwa-nnes nfararen, mɣaren tbarek Llah, marra. Fa tamɣart teqqim weḥd-s, sima tnesra nettat ixeṣṣ-as wi tɣayisin. Fa umi s-iwweḍ lexbar, tenna-s: madam ɛiceɣ ig ict temɣart, temɣar macna wnec, ad nraḥ ad nemɛacar, ad nemḥadat, ad neg lmakla, nessiwer marra, ncec marra, lɛaila-nnes madam ad ay-thellan ra nec, win netta. Tamɣart-a teẓri-tt, tamɣart-a tṛuḥ ɣer lxarij, teẓri-tt yemma-s, ssiwrent akis, nnant-as: a min ɛezzu, a min ɛezzu, msetfaqent kis x ttaman, x mecḥar n tenɛacin, melmi ɣa taruḥ, melmi ur taruḥ. Fa tamɣart-nni, bḥukm annahu tarwa-nnes marra mercen, kul ijj mi s-ikka, teqqim weḥd-s, tdur tɛic ig temɣart-a di ddart. Tɛic akides, nɛam a sidi, tett kides, kides, iɛerḍent marra, teffɣent marra, tɣimant marra, ɣasent tin lḥadiqa. Aryaz-nni d temɣart-nni ḥmi traḥen ɣer Uṛuppa, ǧǧan-asent taddart, ḥeṭṭant. Win netta, l'ayyam ɣadya jayya, mriḍna ma ɛendu bas. Walakin labudda, l'umur, ḥma ad tafem lqiṣṣa, labudda yeɛni yiri ijj lmunɛaraj di lqiṣṣa. Lmunɛaraj mani yuqeɛ, huwa aryaz d temɣart-a, بحكم أنه mcumen ix ǧa tirin g Urupa, tawyen-d aruḍiḥen yeɛni meẓẓyanen, tawyen-d الألعاب, tawyen-d stylos, tawyen-d أقلام الرصاص, tawyen-d kada. Fanfatḥen cwiya x ṣṣḥab ddjar-nni, ssid-nni kumasa yetraḥa mzida, yetɛawan-iten, mara dinni ca n ijjen di bna jjub yetɛawan-it, ca n ijjen iɛedder tamzida itegg fus-nnes, iɛedder kisen imeḍran, iɛedder kisen ta, isɛas. Tamɣart ɛawed tani, tedwer amcum-nni tawi-d aruḍ, occasion tawi-d aruḍ jdid, tesqada tessen ipubriten-nni dinni, بحكم tamɣart-a kisen izeddɣen, amcum-nni taxeddant-a, yeɛni teqqar-as a weddi qa fran, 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 qa d ipubriten kada, fatesra, lmuhim aryaz d temɣart-a, duren nnuɛẓmen x ddjar-a waqa manit. Duren teggen lxir, duren teggen ṣṣedqat, duren teggen zi ǧirt n 26 ssekkan, niɣ mara qqan da qamayt, teggen إحياء ليلة القدر, lmurud, lmuhim, أي حاجة, lmunasaba, carcen daysen. Fa iwdan-a, duren itsemma ḥben s iwdan-a yina. Am ccɣel d ijjen lxir, yudef xasen ɣer ddjar, yarzeq-iten Ṛebbi, d wenni netta. Walakin ɛad nessawar aytma, bnadem waxxa itegg lxir, niɣ itegg ca n ḥajat, ad intaf ca uḥessad, iḥsed-ic di ddunya-nnes, netta iqabel-ic c nhar umaḍal. Ca tyaḍeḍ, niɣ teqqned, niɣ teccid, niɣ teggid lxir, niɣ teggid, netta lmuhim ixeṣṣ wa c-turi bu mliḥ. Ca cek teggid lxir, niɣ wa teggid bu lxir, niɣ lmuhim netta wa s-tuqiɛ, lmuhim cek ixeṣṣ wa c-turi bu mliḥ. Fa din iwdan di ddjar-a yina, d imḥessaden, d imeɣyan, wa rezzun bu lxir iwdan, ɣasen ur d abercan, ɣasen aẓru n ssem, ɛbun-t g idmaren, Allah yeḥfeḍ la ynejjina. Fa ssid-a wa d temɣart-a ḥeqden xas. Ḥeqden xas ijjen ddaraja tameqqrant. Min ɣa ggen, lmuhim ggen lxuṭṭa-nsen. Lxuṭṭa-nsen bac aryaz d temɣart-a ad sgajan zi ddjar-a wa da tirin. Mayemmi, ixeṣṣ ayenni dinni ad qqimen tɛicen di zzerḍ, ixeṣṣ ad qqimen ɛebbden-ten nitni wa, ixeṣṣ mayemmi iẓra tadfet cek tegged lxir di mzida. Mayemmi iẓra tadfet tegged lxir ɣar imeḍran. Mayemmi iẓra tegged lxir, acek iḥenjan imeẓyan. A sen-tesɣeḍ aruḍ, a sen-tesɣeḍ lkutub, a sen-tesɣeḍ tin. Wa sen-iɛjib bu lḥal. Min ggin, huwa أنه ssid d temɣart-a, beɛd ma ɛdun ca n reyyam, wwin din ijj lvakanṣ d ameqqran, لأنه mɣaren ra nitni, qa ssawreɣ x iwdan, yeɛni zi ṛebɛinat tsawent, wa ǧi bu lmurahiqin, niɣ yalla awwel marra tɛicen lḥayat. Wa ɣasen bu iḥenjan, kkin zi ṛebɛin tsawent, testayen yid-sen. Fa min yuqɛen, huwa aryaz d temɣart-a kumasa sḥissan i yixef-nsen wa ǧin bu mliḥ. من ناحية ماذا؟ أنه yetqes-asen uɛeddis, traḥen tḍɛifen, traḥen qeṭṭwen, min ma ccin wa ǧi bu yamenni, rebda qqan-as les antibiotiques, rebda ajeǧǧif iteqqes, rebda kada, kada, kada. Lmuhim beɛd ma, yeɛni, meɛni xasen lḥal ufin manayenni wa ǧi bu ɛadi, ltaj'en ɣar iḍbiben iǧǧan, yeɛni, muxtaṣṣin di manaya n lmaɛidda, d laɛṣab, lmuhim, raḥen ɣar uḍbib-a, raḥen ɣar uḍbib-a, raḥen ɣar uḍbib-a. Beɛd ma ṭalben-asen lmejmuɛa n ttaḥalil, n ddem, kada, kada, iktacef-d uḍbib, mi ɣas ɛeddun, aḍbib-nsen iǧǧa cexṣi, inna-sen a weddi qa ddem-nwem da issem, lmaɛidda-nwem da issem. Qa ca ḥajet, yeɛni, tudfa-wem ɣar ddat wa ǧi bu tal temma. Aryaz d temɣart-a, بحكم أنه tirin g Urupa, ɣrin, ssnen. Fa dwar-asen di leɛqel, ssem-a isiɣ-d ɣar-k i ddat, in ccin di ddart-nneɣ, iwdan lafrad lɛaila, yeɛni tamɣart-nni yemma-s i umi qqareɣ akid-as, ra nettat daxla di lleɛb, walakin bdaraja aqall. Yeɛni ra tamɣart-nni tameqqrant tkumasa tɣudud cway, walakin aryaz d temɣart-a s ijjen ṣṣura tameqqrant, ktar zi twessart-nni. Idan wi ɣ-d-yudfen ccin ɣar lɛaila-nneɣ, bac a ɣ-ikkes ma t-necc, niɣ d ṣṣḥur, niɣ d ca n ḥajet. Fi nḍarkum wi ɣ-t-iggen? Illa ijjen tettiqed dayes, illa ijjen testifed ɣar ddar-nnec, illa ijjen, yeɛni, teggid dayes confiance, tselmed-as lḥayat-nnec, teggid-as deg ufus. Fa aryaz d temɣart-a, cekken di temɣart-a, mi ɣa teǧǧa kda u 60 sna taqriban, iwwi dasen tigamya. Lianna netta d liḥtimal lwaḥid. Wa din bu tnayen. Tamɣart nneɣni, wa tzemmar tegg ssem i yeǧǧi-s d waryaz-nnes. مع العلم أنه ممكن. Walakin, mixef, man ddawaɛi, bac asen-tegg amya, bac asen-txelleṣ. Wa ǧi ca n cta tegg ssem i yeǧǧi-s ad t-tneɣ. Idan teqqim-aɣ txeddant. Taxeddant-nni tenni ijj liḥtimal. Iwdan-ayi amcum-nni بحكم أنه ǧa tɛicen g Urupa, u mteqqfin u ssnen min teggen, wa ɣasen bu direct nɛni-ten-nni ṭṭfen-as da, a mmu qa teggid-aɣ ssem, qa teggid. La, la, jjin-t à part. Wa s-nnin walu, Wa tfitḥen di lmewḍuɛ, wa tjebden lmewḍuɛ n ssem, ura n ṣṣeḥḥa, ura n ay ḥaja. Nihni wa ssinen f lmewḍuɛ acu kayen. Nihni ssnen annahu can ḥajet uǧi bu ɛadi di ddahr-nsen, walakin min teɛna Allahu aɛlam min ggin. Ṭṭfen nɛam a sidi, tamɣart-a taqmanit, laḥḍen, beɛd ma, yeɛni, ifaq-asen ujeǧǧif, annahu tamɣart-a ḥmi sen-tessewjad lmakla, wa kisen-tečča. Fa min ggin nihni da, nnan-as a weddi, a neqtareḥ, xas neqtareḥ, a s-nini kix tetted. Fa ḥmi tessusa lmakla, qqaren-as: ḥajja, qqim ad tecced. Qqim a lalla, teqqim, Allah ya weddi qqim, xaṭer neccin d lɛaila d ijjen marra kif kif, walakin muṣirra annahu wa tečča. Teqqar-asen: la, ḥcuma, ɛib u ɛar, la qa lmakla di kuzina, la qa ǧi cṭica lmakla zeg nnaṭqa d wenni sseḥmix ccix, la, Allah yerḥem walidin, la cukran, kada. Fa ugin xas bezzen, jjin-tt ɛadi. Ssida, muhim, ixeṣṣ-as ca n lleɛba, li'annahu xezzan dayes nettat d tamɣart tameqqrant, ssen ma yestusaq, d ɛacarit n aṭas n wussan, ssnen tawen, ssen kada, qqaren-as ruxa tamɣart-a ɣer ruxa lmakla wa tettencaq, waxxa menni, amakla-nni ijumuɛa tečča temɣart-nnes di mika, tsadu ṭṭabra, tessar ṭṭebsi yexwa, ijumuɛa kada, teggen-asen leḥyal-nsen, bac itsemma tessnen, tessen nettat illa lmakla yetwačč, uni lɛamal-nnes tegg-it. Azun wa tesḥissin bu lla ca n ḥajet ɣir ɛadiya di ddart. Fa aryaz n temɣart-a, d-yeǧǧa daki ɛawed tani, min igga, huwa yenna-as: ḥajja, ma ɛerfeɣ ca n tilifun d aṣebḥan, kada, kkes-d ijjen tilifun, tenna-as: aqc a mmi wenni ɣari. Ijjen tilifun smart, d ameẓyan, ǧi-as ṭṭawa-nnes, kada, walakin wa ǧi bu zi nnuɛ-nni n jdid. Yenna-as: snad, tilifun ɛla ḥsabi. Yisi tilifun-nni, yessers-it, igg-it ssibba, iwya-d ijjen tilifun-nni x ufus-nnes, iraḥ ɣer ijjen ssiyad, yenna-as: a weddi, ma tegg dayes ijjen programme, ittsejjal lmukalamat. Ay waḥed yessiwel-d ɣer temɣart-a, ad isejjel lmukalamat. Wenni netta, manaya mujud. Mujud bikatra. Tilifun, yeɛni, tegg dayes beɛḍ les applications ɣer daxel. Tilifunat, nni xarj d-itasen, ma yetxettaced, ma ytegged, tḥekkem-ac di tilifun, zeɣ barra, min tegged s kulci. Manaya maci bɛid. Bilmunasaba, aytma, wallah, hum-d-ɛawdeɣ, wallah ma ɛawdeɣ-hum. Anjinna, ǧix i lxedmet, ig listiraḥa. Lmuhim, kemmel, lmuhim, ḥḍan, yeɛni, lǧuz amezwaru, ffɣeɣ, tɛeyyen xadet-nni, nneɣni ɛawed tani, qqimeɣ ig l'asdiqa-inu, l'asatida, neqqim. Lmuhim, min yuqɛen huwa, ɣari tilifun, txettaceɣ dayes amya, iban-iyi-d tesseɣ ijjen uɣraf i tilifun. Nnas ad t-beddreɣ. Ssaɣeɣ-d zi barra, zi AliExpress, iǧǧan marra ssent iwdan. Lmuhim, xezzaɣ amya, ixḍa-x ijjen-nni uɣraf, xsen ca n 40 duru ma 50 duru ijjen wa. Lmuhim, raḥeɣ ad ɛemmdeɣ, ɛaẓmeɣ la carte, udfeɣ ar compte n lbanka, ɛaẓmeɣ la carte bac, yeɛni, ad ɛdunt 12, itsemma ad qeḍɛen ssini. Mi la carte tbelleɛ, necc n lbanka, les paiements iǧǧan di l'internet. Lmuhim, belleɛeɣ la carte-nni, udfeɣ l'application n lbanka, ɛaẓmeɣ-t-id, bac ad sseɛduɣ, yeɛni, ad ffɣent 12 zi lḥsab. Ceggɛeɣ amya, ufiɣ ijjen ssiyed, sseɛduɣ paiement-nni, raḥeɣ ad sseɛduɣ, ufiɣ inḍer-iyi-d l'adresse, mi ɣa raḥen tilifunat-nni, iɣurafen n tilifun, i d ɣa yawḍen, mi ɣa raḥen. Ufiɣ din ijjen ssiyed, qqaren-as, hum-d-ssaseɣ tteswiṛt d tẓa. Ijjen ssiyed qqaren-as Zerzur, ca ḥajet, zi Dzayer. Lmuhim, min fehmeɣ annahu lkunt-nni ǧi yuqeɛ dayes lmuckil, mci s-qqaren, wenni mi zi t-ssaɣeɣ, mi ǧa beddreɣ tilifun uca, umi s-ixessa ɣer da, wa ɛqileɣ ca x l'email-nni, wa ɛmi t-id-ariɣ, ufiɣ manaya-nni mxaɣ, ufiɣ imenḍar-iyi-d din l'adresse-nni, annahu min ɣaseɣ ad iraḥ ɣer ijjen ssiyed ma ǧǧiɣ di Dzayer. Ana s Zerzur ura melmi, hum-d-ssemreɣ yinat, tteswiṛt-nni, tẓam l'adresse-nni, qa screenit, uca qqimeɣ xezzaɣ. Bac ad tessnem ibnadem, ixtarq-iyi-d l'application-nni, li'anna ǧa ttasen-iyi-d beɛḍ lmisajat qqaren-iyi qa tessaɣeḍ x l'internet, maca 12 wa ṭṭfent zi lbanka. Mayemmi? Li'annahu necc lbanka belleɛeɣ-tt, ǧǧiɣ la carte illa i lgici wa. Ḥmi xseɣ x l'internet, ɛeẓmeɣ-t di tsugunt-nni, txettaseɣ zzays tbelleɛeɣ-t. Ruxa mayemmi xef umedwi x manaya, x manaya n tajassus d manaya. Ufiɣ ssiyed-nni wenni, itsemma yudef-ay ɣer l'application n AliExpress, ibeddel l'adresse-nni, iǧǧan ay ɣa d-asent leḥwayeǧ, igg-it ixef-nnes. Yeɛni ḥaṣeɣ lḥajet, ad traḥ ɣer Dzayer, ad traḥ ɣas ɣer netta. Camec ma tegga. Ufiɣ ǧa yudef, walakin, waxxa la carte-nni n lbanka qa-tt dini, wa zemmaɣ a s-ijbed li'annahu tbelleɛ. Tbelleɛ-tt. Fa bac ad tessnem aytma, illa manaya n tiknulujiya, iqseḥ, iqseḥ s waṭas. Ijjen mara wa yefhem di manaya, ra iqseḥ. Itsemma ṭṭaq ṭṭaq, ac win min ɣak am السلام عليكم. Am lqaḍiya-nni traɣan di qqar-ac lla qa tarebḥed, qa teggid, netta wa illa yarbeḥ walu. Wenni umi ɣa iggen aytma umi yini qa tarebḥem, wa iyyaku. Qa Lmeɣrib wa das rebbḥen bac ad tessnem. Lmeɣrib ma kkac ac yini ca n ccext inɛac-in am niwa. Mustaḥil. Fa min yuqɛen, xzax deg yinat-nni, ggix désactiver, modifier mot de passe-nni, modifier mayni l'email-nni, walakin mayni tekksex s kurci, ad ɛawdex zi jdid, yemken la carte n jbanka as ɛawdex, li'anna madam ǧa tɛekkeb dini, yeɛni xaḍ rraqem-nnes aqecṭas. Fa mani uwiɣ-awem-t-id x lmital d ameẓyan bac ad tessnem. Tamɣart-a, ndewwer ar lqissa. Tamɣart-a taqamanit, ggin-as l'application di tilifun, tkumaṣa tjessas xas. Yeɛni min tigg, mik di tessawar kda. Ssida wa qamanit, ɛayaz temɣart-nnes, men xilal lmukalamat-nni itesran itewqiɛen jar temɣart-a d iwdan, ca n iwdan nneɣni, annahu tessawar ig ijjen n iwdan x lqaḍiya n tasemmum, iwdan-a belli lla qa tegg-asen manay-nni, qqaren-as aqecq mennaw l'amana nhar-a, teqqar-as wa qa s-teggex di ssuppa, teggex taqect teggit di lmakla, tetraḥ di ḥaja tirissent. Fa ṣṣent-nni lmukalamat-a tina, min ɣa ggen, jjin, nettat wa s-nnin ca, raḥen ɣer lmerkez iǧǧan ddarak lmalaki, li'anna mcan d rkampu, ggin zzays ijj n lbalaɣ, belɣen zzays, dɛan s tmaziɣt. Nnan-as a weddi qa tamɣart-a txeddem, xalli kan, xalli kan, xalli kan, xalli kan. Wwin-asen ijj n CD, merfuq ig ccikaya-nni ggin, nnan-as qa tamɣart-a tneqq-ax. Ddalil huwa qa ɣax lmakla n jemɛit, qa aqect-a ndfeɛ yinat i laboratoire, aɣ-d-yuc mizi lmukawwinat-nnes n yinat-a, lmakla-ya, neccin a umejjij n lqiṭɛa bac ad tأكد lmeḥkama, li'anna ddarak lmalaki ɣas lmuxtabar-nsen nihni bac ad fetten lḥujja x temɣart-a, wa d wanita. Lmuhim, ggin ccikaya-nsen, tamɣart-nni qaqben xas ig uɛecci-nni. Ssawan-t, umi tɣa ssawan, xeḍren, tnekkeṛ, tenna-c jumlatan wa tafṣilan, cmani, amma s wa teggix, wa teggix ca, u nec iwdan-a ggin dayr xan, wallah, u ccreɛ ya, wak, wak, ɛibad Allah, cmani, amma s ad yiri. Xezzan dayes ǧadarmiya, kksen-as-d CD, nnan-as ssuṭama-nnem, kumaṣa smḍruna tiṭṭawin. Rraqem n tilifun-nnem, aw da ɣir tilifun-nni, kksen-as tilifun-nni. Li'annahu ixeṣṣ ad tessekni lxibra. Lmuhim, beɛd ma wa tufi min ɣa tini, tenna-c a weddi, qa ijjen n iwdan zi Dcar twaṣalen-d akidi, ucin-ayi ijj lɛadad n tenɛacin, lli huwa 2 melyun, bac ad ggex lɛamala wa qamanit. Nnan-as رغم أنه iwdan-a ggin dayem rxir, ɛicen ccems, yaḍen ccems, tzedɣeḍ kid di ddaḥ-nsen, teggid-asen, yeɛni teggid-asen ssem, li'anna ttaḥalil ffɣent-d alli kayen, alli kayen. Nitni ɛyazen i temɣart-nni sin lmakla-nni ɣer lmuxtabar xaṣ, ggin-as ttaḥalil, nnan-as qa dayes mawad samma. Lmawad alli kayen, umi t-id-iniɣ umeggaru, nnuɛ, yeɛni, d as-ggin. Wa ǧi bu d ssem, walakin ggin dayes mawad meɛrufin, yeɛni, mara ufent lǧism ad nɣent bnadem. Fa tamɣart-a d waryaz-a, win-d, deɛmen-d lmilf-nsen s ttaḥalil-a ɛawed tani i ggin x lmakla-ya i sin, ǧa txemmar n lmakla. Ucin-asen lqiṭɛat-nni n uɣrum, ra nihni lmakla bac ad asen-d-ggen ttaḥalil ǧadarmiya. Win-d aryaz-nni d temɣart-nni. Ɛafwan, aryaz-nni, lmuhim, tnayen-nni n iwdan nneɣni ǧi twaṣalen ig temɣart-a. Wwin-tent. Mqabaren ig waya, ǧa xṣaden, kan kksen-asen-d ddalil-nni n tilifun-nni d manay-nni. Qqimen s uɛarcen, wa ufin min ɣa inin. Tamɣart-a d waryaz-a mtwerrṭin g ijj n lqaḍiya teqseḥ, teqseḥ s waṭas, lli hiya التسميم من أجل القتل. Yeɛni, bnadem ɛezzun anṣeffan, cway cway. Ittuqeɛ qeqḍan, qercen, ṣafi mmuten, is iten ɣa imḍran. Walakin, ɛan tessawar bnadem, ḥmi tiri cway mteqqef, issen itaca, itraḥ ɛad biban, fa bnadem ifek-d ixef-nnes, u ǧa wwḍen, yeɛni, ǧa ikumaṣa tḍerr-asen lmaɛedda, tiyeẓẓar, inat-nsen, lmuhim, ǧa ikumaṣa tetten teɛmud nican, بالنسبة i waryaz d temɣart-a. Lmuhim, aytma, ǧa din ijjen n iwdan nneɣni twajebden di lqaḍiya taqamanit, walakin tnayen-nni iǧǧan ṭṭfen-ten ig temɣart-a d yina, lmuhim, ǧa iwweḍ-asen rexbar i ǧadarmiya belli lla qa ssida wa d wa temɣart-a qa ɣasen lɛalaqa ig ijjen n iwdan nneɣni, qqan din di Dcar-nni d nihni i yetḥekkamen, yeɛni din d imeqqranen n umcan-nni, twajebden-d, usin-d ɣer tteḥqiq, walakin wa ɣasen ǧadarmiya niɣ lɛadl wa asen-iggi bu lidana, mayemmi? Li'anna wa ɣasen bu ddalil. Wa ɣasen la tilifun, la yin nneɣni nkarent, nnan-asen ccin-ina wa jar-aɣ d akisen walu, wa akisen neggi walu, walakin yina trata-ya yina ṣaren. Bil-iḍafa i yij uɛeccab. Aɛeccab-nni wenni, ufin littiṣal-nnes jar tnayen-nni n iwdan, d wayza, illa tamɣart ad traḥ tsellam-d zzay-s leḥwayej-nni, tekkes-itent-id zɣas. Idan rebɛa n iwdan, aɛeccab, tnayen n iwdan, tamɣart-a. Beɛd ma idur ttaḥalil kadalika zi lmuxtabar n ljadarmiya i uɣrum-nni d lmakla-nni, ittaḍeḥ tessent annahu lmakla-nni dinat dayes rraṣaṣ. Sumi qqaren rraṣaṣ, aqarṭas. Waǧi wenni ccaten ammu, wenni mi zi tɛemmaren ɣar daxer. Yeɛni madda qabila lil-infijar, tenni tenfajar. Zi'baq. Zi'baq ij lmadda samma. Yeɛni, min umi ɣa iniɣ, Allah yeḥfeḍ u ṣafi. D l'aluminum. L'aluminum, ɛawed tani ij lmadda samma, d leḥdid. Yina ǧa ttwaḥarriyen, ddukkren lɣebra, ǧa teggen-ten i iwdan-a yina di lmakla. Maɛa anna zzi'baq madda sa'ila, walakin ǧa teggen-asen-t i lmakla. Qa zzi'baq itiri di lmiḥrar-nni muḥ mi twezzen zzay-s reḥmu dinat, wenni ij n lkimmiya tameẓyant, samma, samma, s ij n ddaraja tameqqrant. Lmuhim, aryaz-a d temɣart-a ǧa tɛerrḍen i ij n lḥact wa teḥri temɣart s waṭas, walakin Ṛebbi isnejja-ten. Beɛd ma iwdan-a yina ṣaren di lqaḍiya-ya, ɛtarfen u ɛdun ɣar yinat, ɣar lmeḥkama. Ddusi-nsen iɛdu ɣar lmeḥkama, ɣar qaḍi ttaḥqiq, ɛdun ɣar lmeḥkama, ɣar ljalasat. Fasent i lḥukm. Tamɣart-a tettwaḥkem s 20 sna. Tnayen-nni yeǧǧan di lqaḍiya-ya d umcum-a mci s-qqaren uɛeccab, ttwaḥekmen s 3 snin, s 3 snin di lqaḍiya taqamanit. Waxxa d ajadarmi-nni d as-ixedmen, i d-iɛawden lqaḍiya-ya, d nnec, d kenniw, umi d-iban illa manaya drus. الكل يتساءل, marra tsa'len, lqaḍiya ra'y ɛam, tsemma qaḍiya ra'y ɛam, marra iwdan ssawaren xas. Marra iwdan tesran xas. Ijjen itekkes ssem i wenneɣni di lmakla, teḥkamen xas s 3 snin. Qa wa qqaren-as, yeɛni, nniya n lqatl. Tsemma wenni yenwan ad inɣa, ḥmi yenɣa. Tamɣart-nni waxxa dayes 20 sna, i 3 ayyam, mayemmi sin 3 snin waqa, yina ǧiǧǧin wari lqaḍiya, wcin-as 2 melyun ɣar rrecwat hakada. Lqaḍiya aytma dayes inna, wallahu aɛlam, wa ssix mayemmi lmeḥkama i texza s deg-a. U tnayen nneɣni wa tibɛen qaḍa'iyan, yeɛni nni ǧiǧǧan d imeqqranen di ddcar-nni, ǧa teggen txerwiḍ. Manaya marra, lḥiqd, d lḥasad, d lbuɣḍ. Mayemmi x tnayen n iwdan teggen rxir ak pauvre-iten. Ixeṣṣa wa twirin ḥedd itegg rxir, mac nitni wa ɛeggen rxir. Ixeṣṣa wa sen-itiza ḥedd. Rubbama l'amr ɣas lɛalaqa ag lintixabat. Rubbama ɣas lɛalaqa ag ddeg-nni marka-nni yeqqar-ac lqeḍ ccɛin, wa ixeṣṣa wa s-itḥkim ḥedd. Wa teɛdu i manaya, teṣfiyat ḥisabat tečča xfaq ccɣer. Fa d manaya aytma suytma, tmennix in ca Allah ara yestafdem zi lqiṣṣa-ya. Ad nemsagarat in ca Allah di ci ḥact nneɣni. Itiri uǧwi marki n lqiṣaṣ iǧǧan, Allah yeḥfeḍ, a lqatl, a lhadm, a deg idas, lmuhim illa, wa tsid illa min wa c-iteɛjiben. Fa d manaya aytma suytma, nemsagarat di ci ḥact nneɣni, tmennix ad tirim mliḥ, جمعة مباركة، وسلام الله عليكم جميعا.